18 de... Ay, caray, ¿verdad, compadre? 18 minutos se dan para empezar, ahora sí, labores. Vamos a darles a labores. En esta noche, esta conversación de Sonido Vikingo, directamente aquí de San Jerónimo. ¡Vámonos! ¡Échale, échale, échale! ¡Vámonos! ¡Rico, rico! ¡San Jerónimo! ¡Vamos a cantar, motores, señores! ¡Este es Vikingo! ¡Échale! La frecuencia modulada 2012. Ya está para el mundo ¡vámonos! Aquí iniciamos las bodas, señores. ¡Ajá! Ahí saludos para la organización 2012. Ahí para Tomás Zaragoza y familia. ¡Échale! ¡San Jerónimo! ¿Y qué dice? ¡Esa es la cumbia! ¡Ándale! ¡San Jerónimo! Ahí estamos con el sonido azteca, ya presentes hoy.
Vikingo. Continuamos. Ok, damas y caballeros, se están haciendo calentando motores. Vamos a invitar a todos los chavalos de aquí de San Jeronimo Totoltepec. Así que mi buen saludo a toda la gente